أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, жакъа нилъеца рузманалъул вагӀза бикьизе буго кӀиго бутӀаялде. ТӀоцебесеб нилъеца бицина гьаб тӀаде щвараб ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къоялъул хиралъиги гьеб къояз гьабулеб гӀамалги. Ва кӀиабилеб бутӀаялда нилъеца бицина гьаб тӀаде щун бугелъул сезон хӀежалъул, Дагъистаналъул хӀажизабаз риччалел цо-цо гъалатӀазул хӀакъалъулъги. ТӀоцебесеб иргаялда жакъа буго тӀоцебесеб къо ЗулхӀиджа моцӀалъул. Гьанже гьеб ЗулхӀиджа моцӀалъул хӀакъалъулъ Аллагьас Къуръандаги бицун буго, чанго-чанго хӀадисаздаги бицун буго. Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والفجر وليال عشر. ТӀадегӀанав Аллагь гьедулев вуго рогьалил гӀуж хӀайги ва гьединго 10 къо хӀайги абун. Гьеб Къуръаналъул аяталъе тафсир гьабулеб буго Ибну ГӀаббасицаги, Ибну Касирицаги, гьел Къуръанда рехсарал Аллагь жиндалъун гьедарал 10 къо ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къо бугин абун. Жиго аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб уммат гьесизабуна гьеб тӀоцебесеб 10 къоялъ гьабулеб гӀамал гӀемер гьабизе, гьабулеб гӀамал цӀикӀкӀун гьабизе. Ва Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام». ГьечӀо къоял, гьабураб лъикӀаб гӀамал Аллагьасе жиб цӀикӀкӀун бокьулеб гьал 10 къоялъ гӀадин. Гьеб мехалъ гъоб хӀадис бициндал, аварагасда гьикъулеб буго асхӀабзабаз: «يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله, Аллагьасул нухда гъазаватги ищха?» абун. Ай, асхӀабазда лъан букӀинарищха гьаб диналда жаниб бищун тӀадегӀанлъун бугеб гӀамал, кӀиябго шагьадатги битӀун Аллагьасда, аварагасда иман лъун хадуб, гьеб ккола гъазават. Гьеб ккола Аллагьасул нухда шагьидлъи. «لإعلاء كلمة الله», Аллагьасул калам тӀадегӀан, дин тӀадегӀан гьабизе гӀололъун гъазаваталъ вахъи. Цинги гьедин, гьелдасаги ищха хирияб бугеб абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ولا الجهاد في سبيل الله», Аллагьасул нухда гъазаватги гьечӀила. Ай, гьедигӀангиха, гьаб ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къоялъ гьабураб гӀамал хирияб бугила гьеб гъазаваталдасанги. Амма аварагас гьоркьоса бахъана, гӀалайгьиссалату вассалам, ай, исключение гьабуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ва жинца абуна: «إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء». Гьев чини хутӀун, живгоги къватӀив вахъарав гъазаваталъ ва жинца жиндир цадахъ боцӀиги босарав, я жив, я жиндир боцӀи тӀадги буссинчӀев гъазаваталъа, гьевни хирияв вугилаха, гурого хутӀараб кинабгӀаги гьаб гьабураб гӀамал ЗулхӀиджа моцӀалъул 10 къоялъ, гьеб хирияб бугила жибго гъазаваталдасанги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже рехсараб хӀадисалъе баян кьун, шархӀ гьабун, ФатхӀул Бари тӀехьалда Ибну ХӀажарас хъвалеб буго: «والذي يظهر أن السبب في امتياز عشر ذي الحجة», гьаб ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къо гьагъадин хиралъиялъе сабаб-гӀилла батила гьеб 10 къоялда жаниб данделъулел рукӀиналъе гӀоло гӀибадаталъул улбул. Гьеб бугила как, гьеб бугила кӀал кквей, гьеб бугила садакъа гьаби, гьеб бугила хӀаж гьаби. Цогидазул гьеб жо букӀунарил абулеб хъвалеб буго гъос. Мисалалъе босеха, Рамазан моцӀ буго кутакалда хирияб моцӀ. Рамазан моцӀалъ кӀал кквейги буго, как байги буго, садакъаги буго, хӀаж гьечӀо. Гьелъ батила гъодин гъазаваталдасаги хирияб бугин абун гъодине баян кьолеб буго Ибну ХӀажарас гьаб хӀадисалъе. Гьелъ, хириял диналъул вацал, цинги хӀаракат бахъе гьаб тӀоцебесеб 10 къоялъ кинаб батаниги гӀамал. Цо нилъеца диналъулин абулеб гуребгиха. Нилъеца хӀакъикъаталда ният бацӀцӀадаб бугонани дуниялалъулги диналъул букӀунеб. Цинги тӀаде гъоркье хьвади гӀагарлъиялъухъе, зияраталъ ин, садакъа гьаби, кинаб батананиги лъикӀаб гӀамал, гьабизе, цинги хӀаракат бахъе, щайгурелъул Ибну Раджабица рахӀимагьуллагь хъвалеб буго: «السعيد من اغتنم مواسم الشهور والأيام والساعات», талихӀ бугев чи вуго жинда моцӀазулги, къоязулги, сагӀатазулги хирияб гӀужаса пайда босизе лъарав чи, давла босизе лъарав чи ва живги гӀагарлъарав гьелдалъун Аллагьасе. БатӀи-батӀиял кьер-кьерал гӀибадаталги гьарун. «فعسى أن تصيبه نفحة من تلك النفحات», гьебмехалъ гьедин гьабунани, гьел хириял гӀужалдасан пайда босанани, хьул бугила эсде гьел гӀужазулъ Аллагьас рикьулел рахӀматал сайгъатал щвезе ва гьеб рахӀмат, гьеб сайгъат Аллагьасул рахъалъаги щун, живги хвасарлъи жужахӀалдасанги жужахӀалъул гьеле-гьей цӀаялдасагила абун. Ва гьединго Музанияс, Бакр бин ГӀабдуллагь ал-Музанияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «ما من يوم أخرجه الله إلى أهل الدنيا إلا ينادي», цохӀониги къо букӀунарила гьаб нилъеде тӀаде щвараб. ТӀаде щвараб къоялъ нилъеде ахӀи балила: «يا ابن آدم، اغتنمني، لعله لا يوم لك بعدي». Ле, адамил лъимер, ле, инсан, пайда босе дидасан. Рес буго дидаса хадуб дуе тӀокӀалъ къо щвечӀого букӀине. Ай, нилъер гӀумру лъугӀун букӀунха. Гьединго абула сордоялъги: «Ле, адамил лъимер, пайда босе дидасан, рес буго дидаса хадуб дуе тӀокӀалъ сордо щвечӀого букӀинила», – абун. Ва гьединаб къагӀидаялъ цӀакъги бахъанани, хириял хасго гӀужасан пайдаги босанани, гьебмехалъ Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين». Гьел чагӀи жудуца цӀакъ бахъарал, жудуца цинги гъуждул гурарал, къуват рехарал, дие гьабулеб гӀибадаталъулъ нижеца гьел тӀоритӀила абулеб буго, ай, дица гьел тӀоритӀила нижер нухде. Диде унеб нухде дица рачина гьел, ва хӀакълъунго Аллагьги вукӀуна гъодин цӀакъ бахъулел муъминзабазгун цадахъ гъозе кумек-квербакъи гьабулевила абун. БатӀалъи гьечӀо гьел хириял къояз, 10 къоялъ Аллагь рехсей батананиги, цинги кӀал кквей батананиги, щайгурелъул гъоб жиб-жибалда хурхун бачӀараб хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, имам АхӀмадица жиб бицараб хӀадисалда, Ибну ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه من العمل فيهن من هذه الأيام العشر». ЦохӀониги гьечӀила къоял гьабураб гӀамал Аллагьасе жиб цӀикӀкӀунги бокьулеб, Аллагьасда аскӀоб жиб цӀикӀкӀунги хирияб 10 къо гӀадин гьаб ЗулхӀижа моцӀалъул. «فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد». Нужеца гьел 10 къоялъ тагьлил, ла илагьа бачин, такбир, Аллагьу акбар аби, яги нилъер мацӀалда такбир бачинха, тахӀмид, Аллагьасе рецц гьаби, гьеб жо гӀемер гьабейила абун. Ва гьединго кӀал кквейги. Гьелъул хӀакъалъулъ жиго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умматалъе мисал бихьизабуна. Щайгурелъул имам АхӀмадица, Насаиясги бицараб хӀадисалда бачӀун буго: «وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليدع صيام عاشوراء والعشر وثلاثة أيام من كل شهر». Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца толароанила ГӀашура къоялъги кӀал кквечӀого, ЗулхӀижа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къоялъги кӀал кквечӀого, 10 къо букӀинаха, ичӀго гьанже, къурбан къоялъ бачинчӀого. Ва гьединго щинаб моцӀалъул лъабго къоялъги кӀал кквечӀого аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, толароанила. Ва гьединго Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, цохӀониги гьечӀо къоял Аллагьасе гьабулеб гӀибадат жиб цӀикӀкӀун Аллагьасе бокьулеб ЗулхӀижа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къо гӀадин. Кинго баян кьолеб буго аварагас: «يعدل صيام كل يوم منها بصيام سنة». Гьеб ЗулхӀижа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къояз ккураб цо кӀал бащалъула лъагӀалил кӀалалда, «وقيام كل ليلة منها بقيام ليلة القدر». Ва гьеб ЗулхӀижа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 сардал чӀаго гьарунани, гьел рорцуна Лайлатул Къадри чӀаго гьабиялдайила абун. Цинги гъолги, гъоб гуребги цогидалги хӀадисал кьочӀойги росун, имам Нававияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго, кӀал кквеялда тӀаса бицунха: «إنه مستحب استحبابا شديدا». Гьеб тӀоцебесеб 10 къоялъ кӀал кквей кутакалда хирияб бугила абун, кутакалда кӀвар цӀикӀкӀараб суннат бугила гьеб. Гьанже гьел 10 къо жаниб ккола ГӀарафа къоги, цинги гьеб ГӀарафа къоялъулги жеги къурбаналъул хиралъи, къурбаналъул хъвеялъул хӀукмаби гьеб бицине жеги нилъее хадусеги рузман буго. Гьанже гьеб къо тӀаде бачӀиналде, къурбан къо тӀаде бачӀиналде нилъ кантӀизе ккарал цо-цо масъалаби бицине бокьун буго. ТӀоцебесеб иргаялда гьеб ккола къурбан хъвезе ракӀалда бугев чияс жиндир черхалъул рас-малъ тӀаса инабунгутӀи. Ай гьелъие гӀужги байбихьула цебесеб моцӀалъул, ЗулкъагӀида моцӀалъул ахирисеб къоялъ бакъ тӀерхьарабго, рас-малъ тӀаса инаб тезе суннатаб буго ва гьебги халат бахъула цӀацӀала къурбан хъвезегӀан. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا دخلت العشر وأراد أحدكم أن يضحي فلا يمس من شعره وبشره شيئا». ТӀаде щвана тӀоцебесеб 10 къо ЗулхӀижалъул ва нужер цоясе бокьун буго къурбан хъвезе, гьев чияс жиндир рас-малъ тӀаса ине гьабуге абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже палхӀасил, диналъул вацал, гьаб ЗулхӀижа моцӀалъул хӀакъалъулъ хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «سيد الشهور رمضان وأعظمها حرمة ذو الحجة». Гьал лъагӀалил моцӀазул сайид, хан, гьеб бугила Рамазан моцӀ ва хӀурматалъул рахъалъ бищун кӀудияб бугила ЗулхӀижайила абун. Гьел тавфикъ гьабеги Аллагьас гьеб моцӀалъул хӀурматги гьабизе, гьеб моцӀалдасан цинги хӀалкӀвараб къадаралъ пайдаги босизе.